So Jin Talog yw y dysgwr organig fel un ar y ffarm yn gorllewin Sîr Gaerfyrddin yn gefn Gwlad Cymru. Ni'n cynhyrchu casgliad o gins organig arbennig iawn. Wel, sefydlon ni Jin Talog yn 2018 a symud ni nôl i Gymru yn 2016 a'r y bwriad oedd cynhyrchu rhywbeth ar y ffarm achos yn y gorffennol oedd y ffarm yn gynhyrchiol, so felly hen ffarm godro wrth beth yn gofio. So felly ro'n i moyn cynhyrchu rhywbeth. Ie, y ffaith bod ni'n hoff iawn o gin oedd y peth pwysicach yn credu. Wel, ni'n mor lwcus i fyw yn Sîr Gaerfyrddin achos mae'r popeth dyn ni fan hyn, yr arfordir, mynyddoedd, y cefn Gwlad Cymru, llawer o gynnyrch Cymru. Mae rhwydwaith o gynnyrch Cymreig sy'n mor anhygoel, sy'n mor special. Dwi'n teimlo fel ni wedi darganfod rhyw fath o gyfrinach yn Sîr Gaerfyrddin achos mae rhwydwaith o bobl fan hyn sy'n cynhyrchu pethau unigryw gyda'r hunaniaeth Cymreig o safon. Wel, mae'r pobl Talog wedi croesawu ni gyda'r breichiau agored. Ni'n rhan o'r gymuned, ni'n cymryd rhan mewn digwyddiadau yn y neuadd y pentre, ni'n nabod cymaint o bobl nawr yn yr ardal. Ond hefyd gyda'r busnes Jin Talog, mae'r pobl lleol wedi cefnogi ni cymaint. Mae'r pobl Cymru mor ffyddlon, maen nhw'n moyn cefnogi cynnyrch Cymreig, a maen nhw'n gwerthfawrogi y ffaith hefyd bod ni'n defnyddio'r iaith yn y busnes, so ni'n gwneud popeth yn ddwyieithog, ni'n cyfarthrebu gyda cwsmeriad ni pob dydd yn y Gymraeg, a dwi'n credu mae'r pobl Cymru yn haeddu cael eu gwasanaethu trwy gyfryngau Gymraeg yn credu, a mae llawer o busnesau ddim yn rhoi parch i'r iaith. Ond does dim dwywaith, mae'r cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg yn talu ffordd.